Kjanst du Scott, ah, woo heet dee hastich? Ekj haud sienen Henj om vejäten. Daut es een Guy waut aulahaunt famous YouTube celebrities deit background checking. Hastich hieet sikj mie nich bekaunt. Ekj haud een enorm grootet Uag opp Andrew Huberman. Jo. Un dee muak latst een Video von Andrew. Un woo, hee deit dan aules checking, woo dee aunjefongen haben, waut dee nu endorsing doonen. Een grootet Dinkj von Andrew wia aum Aunfank, wia hee säd, hee jleeft blue light glasses halpen nich. Un hee es je neuroscientist, soo hee wudd daut weeten sellen, wiels hee haft daut jestudied, nich? Un nu schauft hee oba met eene Company toop, waut dee moaken deit. And so this guy goes into the details of famous influencers un toom seenen aus waut de krakjt doahinja es. So. That's fascinating. Ekj hab mea, Jordan Peterson, aulahaunt deit hee doonen. Jo. So. I mean, daut es foaken daut fame and money corrupts, or nich equally bad aulawäajen, nich, oba daut es, daut deit een influence haben. Sea foaken, jo. Oba woo weetst du, waut to jleewen, waut nich, nich? Daut es dan stalt eena sikj de Froag, okay, ekj hab dän soo lang jejleeft, nu apparently es daut aula nich soo, ooda een Deel von daut nich soo. Ekj jleew, doa mott eena soo oppaussen, nich? Waut eena fuaz jleeft, waut nich. Best du noch gullible? Ooda wurscht du noch skeptical sennen? Ekj wudd mie selfst noch soo skeptical hoolen. Okay. Ekj jleew, jo, twee Wäaj. Wäajen, okay, dus ekj hab Frind, Famielje, waut dee jlikjen nich Movies to kjikjen, nä? Okay. Daut es aules oppjemoakt. Ekj jlikj soo Movies to kjikjen. Like, ekj kaun mie doa fuaz nenloten, like, daut es werkjlich, nä? Right. Soo, daut, dan wudd ekj sajen, ekj sie noch soo gullible, ekj lot mie leicht waut enbilden, like, ekj wudd daut, the suspension of disbelief, woo wie daut nanen. Okay. Oba aun aundre Sied, daut wan eemol somebody sajcht something vebrinjt aus fact, dan sie ekj leicht soo skeptical äwa. Soo, wan ekj saj, dit Supplement woat diene Troubles aula leesen, dan wurscht du daut fuaz aunnämen un, jo, dan wurscht du mol background checking. Ekj wudd dan mau, jeweenlich wudd ekj research doonen. Okay. Un ekj weet, daut daut soo nich emma toom Gooden, wiels dan äwadenkjt eena aules, nä? Right. Ekj wudd een kjlien bät dolla aun de aundre Sied sennen, jleew ekj. Emma dan een kjlien bät oppaussen, daut ekj nich too leicht waut jleewen doo. Ekj kaun mie doa soo met, ekj proow mie doa soo met to äwen, un ekj jleew, eena kaun äwascheeten met sien. Jo. Daut wan eena ieescht too gullible es, dan kaun dee aules vekjeepen, un dan. Right, oba daut es jetzt von woo kjemt, ekj denkj, woo see mie soo leicht fieren kaun, hia leicht fieren, es, wan somebody, wan ekj Vetruen buen opp somebody, nä? Famielje, Frind. Or an online personality. Okay, jo. Ekj haud dee lang jehorcht un ekj hab mie daut aul aunjewant, dus bie dise Persoon bruck ekj nich skeptical äwa sennen. Ekj weet, waut dee rutbrinjt, doa stemm ekj aun met aun. Right. Un wan dee opp eemol something wudd sajen, waut dee veleicht nich soo wia, ooda waut dee opp eemol wudd buta däm Strakj sennen, jleew ekj, wudd ekj nich soo väl äwadenkjen. Right. Oba foaken es et soo, von woo haft dee Persoon daut häa, nich? Jo. Ekj jleew, eena denkjt nich soo wiet, but dee Persoon haft daut probably von eene aundre Persoon, waut dee vetrut, un dee haft daut von eene aundre, un daut jeit veleicht, I don't know, 10 mol trigj. Jo. But den actual source, von woo daut häakjemt. Un dan bust du actually vetruen opp aul dee Menschen, nich? Waut du, waut jesajcht haben. Jo. Na, ekj jleew, wie denkjen doa nich soo jenuach äwa. Ooda ekj selfst nich. Ekj hab soo Trubbel met dit. Woo ekj, es eejentlich, ekj stal mie soo väa, Menschen, dee wonen een bät en veschiedne Bubbles. Woo dee en dän Bubble, daut es met je soo doonen, soo stemt sikj aules. Dee sajen aula daut selwje un daut es met je soo de Woarheit. Un dan sent besied eene aundre Bubble, dee es just met je aundasch aunjetimed. Dee trafen twee Menschen sikj von dee veschiedne Bubbles. Dee sajcht, de eena something, waut hee nich mol äwadenkjt, un de aundra, dän steit daut aun, sajcht, von woo kjrichst du dit häa? Like, dit haft je kjeen Grunt, nä? Un dan mie haft jesajcht, von, like, hia sent de Dinja. Dus dan hab ekj aul fuaz met je, sat ekj de Persoon aul met je opp een läajren Stool, nä? Ah, jo. Un dan mott ekj emma doaräwa denkjen, like, no, actually, dee Persoon, daut es bloos waut dee jehieet haft. Daut es fa dän normal. Ekj doo dän fuaz rechnen äwa, nä, dee, waut dee haft. Right. So, woo weetst du actually, waut dan stemt un waut nich? Dus fa mie de Froag, waut dan oppstonen deit, es, wan du, woo väl information, waut doa buten es, waut von de mieeschte Menschen es Woarheit aunjeseenen woat, es werkjlich Woarheit. Ooda woo väl jleew wie best blint, eefach, daut es Ekj well, daut es schwoa to sajen. I mean, nu hast du jedocht, es, wan ekj soo denkj aun News un Politics un aule Dinja. Es doa dan soone deepe Lach, wua du kaust nengrowen? Ekj wudd die werkjlich nich sajen kjennen. I mean, mie deit daut even, I don't know, mie stress daut ut, wan ekj mie daut too wiet nenloten doo, waut fa een mess actually aul daut Data es, waut romzirkulieren deit en de Welt. Woo weetst du werkjlich, waut soo es un waut nich soo es? Wan wie buen, best, daut mieeschte buen wie opp Vetruen. Okay, dus felt mie waut bie. Dus daut es een, daut es een oole Tribe. Woo wudd wie dee nanen? Daut es Menschen, waut nich modern sent. Daut dee läwen noch sea ieescht aundasch, daut met Flitzeboom un Jäajaren. Daut es daut. Ekj jleew, de Menschen, dee nanen sikj de Pirana. Soo. Kaun ekj nich krakjt sajen. Okay. Oba dee haud de Sproak, dee es soo oppjestalt, wan du sajchst, daut Peeta jinkj feschen, daut Wuat jinkj, kaust du veschieden sajen. Du kaust sajen, dee jinkj feschen, ekj sach daut. Dee jinkj feschen, ekj hia daut sajen. Ooda dee jinkj feschen un waut wudd daut aundre sennen? Soo väl to sajen, daut dee Sproak, du kaust die bloos, du motst die emma een Source jäwen, von wua du diene Information häakjrichst. Soo, du kaust sajen, ekj hab daut selfst jeseenen, ekj hab daut hieren seenen, un ekj jleew, doa wia noch een Dinkj mea, oba Ekj jleew, dee jinkj feschen? Wudd daut soo waut sennen? Veleicht. Wow. Daut es, okay, dee Sproak, du kaust die Jeschichten oppmoaken. Daut, dee Sort Menschen, dee kjennen nich Jeschichten vetalen. Like, dee vetalen bloos, waut soo es. Oh man. Daut felt ons hia, jleew ekj. I mean, ekj weet nich, somewhere äwa YouTube kjeem daut bloos opp. Maybe, ekj docht soo, man, daut es kinda cool. It's genius. Fascinating. Ja. Oh jo. Trigj no diene Froag. Jo, aulsoo, woo weetst, waut soo es? Ekj jleew werkjlich, jo, daut es met die soo, nich? Du kaust, dee Dinja, waut du selfst beläft hast, waut du seenen kaust, ekj jleew, daut es daut Nutzste. Un de Woarheit, un je wieda auf daut von daut kjemt, je mea Menschen daut wieda vetalt haben, ekj jleew, je wieda auf kjemst du von waut doa werkjlich soo es. Oba Soo, een soo eefachet Exempel, Fia es heet, Wota es naut, du weetst daut soo, daut es een Fact. Jo. Daut es de Woarheit. Oba nich hia steit, jana haft soo un soo jesajcht, well. Jo. Dee wudden veleicht aul soo met oppaussen. Jo. Ooda een Exempel, waut ekj mie mau jlikj äwa to strieden, daut de Menschen sent opp Mond jewast, nä? Opp waut? Opp de Mond jewast. I mean, daut es uk werkjlich nich een Wajch toom daut verifyen, nä? Right. I mean, daut, jo, bad wea. Du kaust sea strieden fa daut dee sent jewast, un du kaust uk sea strieden fa daut es oppjemoakt, nä? Ekj jleew, daut es oppjemoakt. Okay, weetst waut ekj, okay. Okay, ekj hia dän Argument fa un ekj saj, weetst waut, daut Dinkj es, the footage es probably oppjemoakt. Okay. Meist von daut. But that doesn't disprove daut dee nich sent no de Mond jefloagen, oba dee musten de Menschen something wiesen. Okay. Un daut es wuarom aul de theories doarom sent, daut et oppjemoakt es. Oba ekj kaun, again, ekj wudd nich sajen von nä. No, ekj weet et nich. Ekj hab soo weinich background information äwa wuarom ekj soo denkjen doo, oba. Jo. Oba again, jo, daut es soon Dinkj, nich? Daut es, jo, dit es, woo lang trigj passieet? Woo wia daut verifying, right? Jo, daut. Oba wuarom jleefst du daut nich? Wuarom jleefst du, dee sent doa jewast? Ooda wuarom jleefst du, daut es oppjemoakt? Veleicht es et bloos, oh, du hieescht veleicht von, I don't know, diene Parents ooda veleicht dien Partner ooda diene Frind. Ooda ene School, jo. Jo, jo, jo. De School, dee sajcht, dee lieet die aules dit, woo daut es, right? Right. Un dan haben wie jesajcht, daut es aundasch, you're like, well, du best äwajeschoten. Daut kjemt trigj no de Bubbles, waut du sajchst, nich? Aul dise Menschen, wie jleewen aula, daut es oppjemoakt. Soo, du un Hola, Amy. Jo. Un ekj kjeem to een aundra. Un sajcht mie daut nich soo, daut es een bät, du jleefst, Chavez bät aus Furt, well. Jo. Un jo, goot daut du daut oppbrinjst, es. Oba jo, ekj weet, aus ekj no School jinkj, mien basta Frint, daut wia een gaunza Chav Guy, nä? Ekj kunn nich ne bliewe Idee, oba ekj deed uk emma fa Chav strieden. Right. Jo. Wäajen ekj well nich utjeloten sennen, nä? Yep. Oba woo foaken doo wie soo, onen daut wie werkjlich Eene gaunze Idee haben äwa irjent eene Sach. Jo. Doa woat eena probably soo väl weinja vetalen irjentwua, nich? Wan eena daut mol to Kopp nemt. Bloos to sajen, waut eena 100 Prozent weet, daut soo. Jo. Waut eena selfst beläft haft, veleicht. Jo. Veleicht woat eena mol Dinja proowen, even, I don't know. Jo. I mean, that's a good point, nä? Jo. Wie kjennen soo leicht derch aundre Menschen väl beläwen. Oba ekj jleew, es daut nich, wie doonen daut, wiels daut es leicht. Right, jo. Wiels wan du äwa jieda Dinkj soo skeptical sennen, woo schwoa woat daut sennen? Daut moakt mie aun denkjen aun eene Series, aun eene Show, waut ekj saj jlikj, you know, daut es River Monsters. Okay. Met Jeremy Wade, ekj weet nich, aus du dän kjanst. Jo. Es opp YouTube, anyway. Daut es een Guy, dee veleicht soo väl em Sieden aun, irjentwua. Toom feschen en freschet Wota, soo en Riefasch, Lakes un soo irjentwaut. Un waut dee deit, es dee hieet sea väl Jeschichten, waut de Enwona von daut Launt sikj vetalen von een Tia, waut doa es, ooda een Monster, waut Menschen frat un soo wieda un soo wieda. Soo, dee groft dee Stories nu. Un dan jeit dee Fesch soo lang, bat hee daut Tia jekjräajen haft. Un foaken es daut bloos een groota Fesch, waut, wan du dän haustich sitst, daut kaun aulahaunt en dien Kopp spälen. Right. Oba daut jeit wada trigj to, nich? Gaunze Civilizations, gaunze Städa ooda Darpa kjennen eene Jeschicht jleewen, bloos von veleicht een oola Maun, waut something jeseenen haft 50 Joa trigj. Un nu sharet hee de information, jeft hee wieda aun de jinjre generations. Un onen daut dee daut ever jeseenen ooda beläft haben, dee jleewen doaraun. Waut soon Guy es daut kjemt un daut mau utfinjen deit. Daut es waut, es daut werkjlich. Right. I mean, mie wudd daut meist vedarwen sennen, nich? Jo. Buta, I mean, buta daut jeft mie eene groote Angst, dan, wiels aus wie dise Jeschichten, wie, like, wie wellen nich meist jleewen. Right. Wäajen, I don't know, daut es kjeel ooda daut es interessaunt. Daut es mau nich soo, aus wan daut bloos boring, bloos een Fesch es, nich? Right. Soo, dan hab ekj eene Froag aun die. Wuarom jeit äwadriewen foaken soo scheen? Ooda hast du never trouble met soo? Jo, jo. Wuarom jeit daut scheen? Wan es daut nich von wua een Deel Jeschichten noch häakomen, waut doa noch juicy sent, hast du jesajcht, es daut met eene goode Dos von äwadriewen toop, waut de Jeschicht doa es, wua dee werkjlich interessaunt woat. Daut es veleicht jrod daut Dinkj, nich? Tendenz, daut daut saul interessaunt sennen. Soo, du weetst, daut de Grupp, waut die tohorchen deit, saul eefach, daut es, I don't know, een A sennen, nich? Un saul lachen, jo. Saul lachen, ooda mol gaunz bejeistat sennen von dien Story, un dan deist du noch een kjlien bät extra Seasoning to doonen. Jo. Un de eena, waut daut hieet, dee deit noch sien ieejnet Seasoning doatoo, un eventually jeft daut soone interessaunte Jeschicht, waut du never aul jedocht hast, waut daut wudd kjennen jäwen. Jo. Soo jo, oba all in all, ekj jleew, eena saul bloos oppaussen, waut eena wieda sajcht un waut nich. Jo. Un wan eena irjent waut sajcht, waut du nich mea weetst, daut es gaunz em Plauz opp to sajen. Well, ekj weet nich mea, waut daut soo es, oba daut es, waut ekj jehieet hab. Jo. Dit es veleicht de Sproak, waut du von räden deist. Jo. Ekj hia daut, Peter jinkj feschen. Jo. Jo, jeseenen hab ekj daut nich, soo ekj kaun die nich sajen, aus daut soo es, nich? Jo. Oba, well, no, daut, jo, daut stemm ekj met aun. Latst eemol haud ekj een Jast von Ontario. Un dee kjand ons von de Pliedaschstund. Soo daut ekj am hia toom Gym besieekjen. Un wie haben een Stekj jenobat. Wia soo interessaunt. Ekj well sienen Nomen nich sajen wäajen privacy reasons. Oba een Message, waut hee well haben, waut ekj saul wiedajäwen aun onse Tohorcha, wia, woo fein Exercise es. Woo wichtich daut es. Un daut kaun uk soon Dinkj sennen, du hieescht daut veleicht un dan, du jleefst daut, du jleefst daut nich. Oba ekj jleew, daut mott jeprooft. Soo, ekj hab aul nu, wua de Gym es, hab ekj Jeläajenheit jehaut, met soo väl Menschen to vetalen, waut daut selfst jeprooft haben. Un dee sajen, waut fa een grooten Unjascheet daut moakt en äa Läwen. Un ekj jleew, besonda en de Fitnesswelt, wan wie daut wellen vebinjen met daut Topic, waut wie jrod hauden, daut es soo foaken hia steit aulahaunt Dinja. Waut soo es ooda waut nich soo es. Daut es, Exercise es schlajcht, Jewicht häwen es veleicht schlajcht fa waut emma, ooda daut es fein. Ooda, I don't know, ooda Supplements nämen, daut es fein. I don't know, daut halpt die nich, ooda daut woat die krank moaken, ooda waut emma. Oba jo, wua ekj well opp hangonen es, ekj jleew, daut es een sea important Dinkj en ons Läwen. Exercisen. Jo. Un uk selfst to proowen un dan seenen, waut fa die schaufen deit, nich? Right, no, ekj wudd daut uk emma sajen. Wan, jo, wan somebody something recommending that, jo, well, of course, proow daut, nich? Proow daut fa die selfst un dan entscheid fa die, aus du jleefst, daut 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 rajchte es. Yep. Oba waut ekj noch doamet well sajen es, woo leicht es daut something wieda recommending, waut du bloos jehieet hast, oba du hast never jeprooft. Soo, woo väl Dinja, wua du werkjlich kaust sajen, proow dit, wan dit es werkjlich fein, waut du selfst veleicht fa at least een Joa jedonen hast un du hast werkjlich Results jeseenen von daut. Bie mie woaren daut nich soo väl sennen. Jo. Nich? No, well, un, well, veleicht wudd ekj een Dinkj doatoo sajen, wäajen foaken fangst, proowst du een Dinkj, un aum Aunfank denkjst, wow, daut es wundascheen, nich? Un du deist daut aulem recommending, oba dan woascht en, daut es jlikj, daut es daut Wuat sustainable, daut es nich, daut drajcht sikj nich. Ah, see, jo. Ooda du hast noch nich dän gaunzen Measure von daut utjeläft, nich? Right. Ekj jleew, ekj wunda, aus ekj mol soont jedonen ha. Ekj ha aul, daut es waut väajeblost, waut ekj ha aunjefongen to proowen. Un dan wia ekj en, daut es doch jlikj daut, waut ekj docht. Oba ekj weet, passieren deit daut. Ekj jleew, ekj ha mol. Un aus mie daut noch mol sajcht, dan soo bejeistat von daut Dinkj. Ekj speed mie soo opp un dan ekj fang aun to brucken un ekj bloa daut aulawäajen ut, wua ekj mank sie. Un eventually kjrichst du, sajchst fa eena aun, hey, daut es doch nich soon groota Hype, ooda daut es nich sustainable, ooda waut emma, un dan hia schauft daut to brucken. Soo een feina Practice wudd sennen, ieescht mol fa een feina Stoot daut selfst brucken un dan, wan werkjlich waut aunhelt, dan daut aunpriesen, nä? Oba es onse Welt nu veleicht uk emma aul nich soo wiet oppjebut, opp sent daut, opp Hype. Daut es opp hastich something kjeel moaken, ooda waut emma. Jo. Actually, okay, ekj docht, nä, kort äwa nich, daut es de Hype, ooda waut emma, daut es dit veschwellen aun. Daut es veleicht een Deel Dinja, daut es, okay, waut ekj well sajen es, een Example wudd sennen, daut es een Couple, nich? Like, dee veleewen sikj. Un de Leew, dee moakt aules soo sea magical, nich? Un daut es eemol, daut es een bät, daut es een Trick, toom die enne Däa nenkjrieen. Wan du schon Tiet best, dan, oh, okay, well, daut es actually een Deel Oabeit. Right? That's right, yep. Jo, daut wudd veleicht nich aulawäajen biepaussen, oba ekj, oba jo, daut es een, wan een Dinkj, daut mott eemol sennen, eemol een Hype kjrieen, daut daut eemol kaun dän Boost kjrieen, waut daut fält, un daut kaun sustainable bliewen, nich? Jo. Oba man, jo, Hype, ekj ha een bät een allergic reaction to, nich oppstekjen. Daut ekj denkj nu bloos von AI, nich? Daut es daut, ooda daut es en de gaunze Software-Welt un daut aules. Daut es aules waut jehyped, nich? Ekj, jie haben een bät doamet jefeelt, aulsoo ekj, daut späat sikj nich no daut, waut jie sajen doonen, nich? Jo. Oba foaken well eena soo jieren, daut et soo saul sennen, nich? Un dan äwadriffst du Shit, wan du weetst selfst, daut et saul soo fein sennen. Right. Really es daut veleicht goot. Jo. Un toom Gym foaren es goot, jo, goot, emma scheen. Daut es een Deel Oabeit. Wan du west een jesunden Kjarpa haben, daut es goot. Jo. Daut es goot leicht, hastich jesajcht. Oba jo, wan training en Gym foaren, jo, daut es een Dinkj waut ekj wudd sajen, daut hab ekj nu uk aul fa, ekj weet nich, 10 Joa jedonen. Doa feel ekj mie maklich met sajen, like, jo, daut deit een Unjascheet moakt. Jo. Un dan again, wan du dien Wuarom soo kloa hast, nich? Wuarom well ekj dit? Daut ekj weet, ekj haud emma een soo grootet Wuarom von, oh, ekj well fein loten fa de Somma, wan eena met Famielje rut fa Vacations aum Mäa dan. Un aul wuarom, daut rieekjt nich soo lang. De Motivation wia meist waut utjeblost. Un dan woascht du ella un kjrichst mea Experience un dan fangst aun to seenen, weetst waut, daut es actually, daut es een essential, wudd ekj sajen, sennen, toom daut mien Kjarpa jesunt blift. Right. Un nu mien Wuarom es, well, ekj well jo miene Grootkjinja opphäwen un met dee romramen, wan ekj oolt sie. Well, ekj well mien Poat doatoo doonen, daut ekj bat doa kom. Jo. Un soon Wuarom, daut jlikj jeit ea noch väl wieda aus. Daut haustich met Abs kjrieen fa de Beach. No, ekj, I mean, mien Nephew, ooda lat mol, kaun mien Nephew een Stekj met dän toop sennen, like, daut es veleicht waut, like, een haulwet Joa oolt, nich? Un jo, doa woat eena aun, daut dee een Gym foaren, es kjeena needich, wan dee Schwesta Kjinja haben. Dee sent schwoa un dee wellen jedroagen sennen, right? Jo. Oba ekj wudd eejentlich miene Fru han foaken doavon jerät, es besonda, wie kjikjen, okay, waut es jesunt? Waut meent daut jesunt äten? Waut meent daut jesunt läwen? Wan du die een kjlien bät nolatst, daut es soo overwhelming, woo väl Information doa es von. And again, doa es soo väl Information, waut sikj wadasproaken deit, nich? Classic example es, eena sajcht, roodet Fleesch es schlajcht, daut jeft die Kjräft, un de aundra sajcht, roodet Fleesch es soo jesunt, du saust een Deel doavon äten. Un wie haben bloos foaken von jerät, woo leicht daut es, sikj soo sea to äwastressen. Jo. Un dan best nich mol jesunt, wan du stress die väl to sea äwa, daut du west jesunt sennen. No, daut es een sea feina Punkt. Daut jeit krakjt waut trigj met es, jo, woo weetst waut soo es, nich? Jo. Un daut es soo sea frustrating. Wiels, jo, wan et kjemt to äten, ekj hab meist Angst, Menschen noch irjent een Rot to jäwen, nich? Jo. Wiels eena sitt, eena haft von aules jehieet. Dan weet eena meist nich mea, waut soo es. Un dan Science proowt je daut noch to solving met Studies to doonen. Un dan woa wie aun, well, Menschen sent aula veschieden, so nothing's consistent, nich? Soo, woo, jo, woo finjst du dan noch, waut werkjlich daut rajchte es, right? Jo. Woo helst du daut soo simpel? Jo. Wan, daut es leicht daut overcomplicating, nich? Ekj mott dit nämen, ekj mott jant nämen, ekj mott daut nämen. Dan noch mol grabbel ekj dan, okay. Ieescht emol haben dee aul dise Supplements jehaut, es, woo sent wie bat hia jekomen, daut daut ons perhaps jeft? Wan eena nu saul soo väl aulahaunt doonen un aunnämen un dit un daut un jant, un daut eena bloos normal läwen kaun. Daut es daut foaken hia un doa, nich? Daut es, wan du dit nich woascht doonen, jant nich woascht doonen, dan you're missing out, ooda dan. Daut es, woo haben Menschen daut ieescht emol jedonen? Jo, dee hauden nich Proteinpulva un Buddlen un aulahaunt. Jo, I mean, dee musten werkjlich bloos, dee hauden jlikj bloos poa Options, nich? Daut es bloos waut wie haben, wan nich goot es dan. Jo. Ons hungren. Na, ekj weet, aus du nich de Answer hast, nich, fa daut. Daut es, waut haben dee jejäten? Von waut haben dee jeläft? Well, Reiwemalkj. Which een Deel Menschen nu sajen, Reiwemalkj es sea schädlich. Ekj jleew, daut es even illegal en jewesse Städen. Jo. En Hawaii, jleew ekj. Well, en Kanada uk. Really? Jo. Waut jleefst du doaräwa? I mean, ekj jleew, ekj kaun vestonen, wuarom dee daut doonen. Wäajen daut kaun, like, Bacteria bie haben. Doa kaun Bacteria mank sennen, nich? Dee krank moakt. Jo, so dan motten dee aules reinjen, right? Right. Well nich jesued sennen. Jo. Oba again, no, I mean, ekj wudd uk wellich, ekj drinkj uk wellich Reiwemalkj, daut. But I guess daut Jefäaliche doa es, wan dee recommending, daut es somebody waut krank, nich? Dan Jo. kjemt daut Trainer die. Jo. Oba jo, dee es emma, I mean, waut, dee haben Reiwemalkj jedrunken un I'm sure een Deel Fleesch. Deel Fleesch, jo. Daut es Fesch. Waut emma dee dan rom sikj hauden, wäajen doa wia noch nich transportation. Wie motten dan denkjen, daut de Welt wia nich emma soo vekjnekjt aus dee nu es. Daut es, wan du en Wüste läfst, wua woascht du een Fesch häakjrieen? Daut es, waut woascht du doa äten? Dien Diet woat gaunz aundasch loten aus somebody waut aum Mäa wont. Un kaun veleicht uk sennen daut, I don't know, woo väl genetic information metkjemt von onse Väafoaren. Oba daut veleicht en onse genetics een gaunz aundren Diet haben aus waut wie nu actually äten doonen. Daut es daut von wua onse Väafoaren häakomen, doa haben dee veleicht soo väl von, well, waut wudden dee jejäten haben? Broot. Veleicht een Deel roodet Fleesch, Heena, jo. Heenafleesch. Wan ekj hia daut mol saj, daut es väl jesunda seasonal foods äten. Un dee waut rom die sent. Right. Daut es, waut ekj well sajen, es daut see soo leicht aulahaunt äten, waut nich mol von hia rom es. Jo. Un daut daut dien main diet woat. Which daut bodat veleicht nich. Oba mie moakt daut sennen daut du hast, dien DNA kjemt von somewhere, nich? Daut es, ekj jleew, daut es een Wajch jeprogrammt worden von aul diene Väafoaren, waut dee jedonen un jejäten un aules. Daut es, von doa kjemst du häa, du best een unique package von aul daut information. Jo. Un doa moakt mie daut Senn, wan eena dan trigjkjikjt, okay, woo haben dee jeläft? Daut es emma een dolla proowen, veleicht es daut wada. Jo, un een Dinkj waut ekj uk aunwoaren doo, es, well, eena mott eemol bat doa komen, daut eena haft, un dan kaun een bät spieren, woo sikj daut spiert, jesunt to sennen. Un dan, ekj woa, like, eena woat eena aun waut Äten to am deit. Right. Like, dit Äten well nu feel ekj mie soo ful. Dit Äten, dan fangt mie dit aun. Like, daut, jo, du motst, ah jo, du motst die eemol selfst aunfangen kjanen to lieren, nä? Jo. Like, daut es daut, de Kjarpa, daut es waut von foadich ekj foaren doo, nich ekj foaren schaufen, daut es waut däm fält, nä? Like, daut. Mie kjrinjt woll jieda 1000 Kilo. Jo. Jo, daut es, right, daut es, du kaust, daut es daut Dinkj, du kaust die werkjlich nich soo sea buen opp waut aundre Menschen sajen, wiels du hast eemol eenen aundren Kjarpa aus de näakjsta. Jo. Wiels, jo, eena, dee sajcht daut, no, daut es, mie bodat daut nich, nich? Well, mie deit daut, ekj kaun nich krakjt soo aus du deist. Daut, jo, du motst eemol die selfst kjanen lieren, weeten, waut dien Kjarpa fält. Un, jo. Jo. Oba no, ekj 100 Prozent agree, daut, daut wie dolla proowen, trigj to gonen, daut, jo, waut es rom ons, waut kjemt von, waut jeft de Natua ons, nich? Waut es natural? Like, wan aules von de Fabrikj kjemt, dan weet wie, daut es something, daut jo main goal es Jelt moaken, nich, yes, Menschen fodren. Soo, okay, daut es een feina Punkt, wiels daut, waut doonen de mieeschte Fabrikjen, waut doa noch groot sent, dee nämen aul dee Sachen von daut Äten doa rut, waut daut leicht moakt oolt woaren. Un foaken dee Sachen sent krakjt dee jesunde Sachen. Jo. Saj mol, bloos aun Mäl denkjen. Un doa woa wie veleicht em future Podcast noch een bät mea von haben, oba daut es woo dee Fabrikjen, foaken daut feine rutnämen, wan daut woat leicht oolt. Un dan dee loten bloos een Dinkj doabennen, waut lenja goot blift. Un dan dee veleicht noch een bät Processing un waut emma. Un daut jeft die de Jeläajenheit, sea väl von daut to moaken, sea väl en Inventory haben un sea väl rutschippen bat daut aundre Enj Welt. Un daut Moonaten opp dän Shelf lijen haben, onen daut et oolt woat. Jo. Un wan du mol kjikjen deist, Stuamelkj, daut jeft nu aul sennen, waut een poa Moonat goot blift, onen daut et em Iesschaup es. Proow daut mol met Rewe Koomelkj. Du woascht eene Glams haben. Soo, jo, jo. I mean, du jlikjst, es et bloos logical, daut hia es nich daut bennen, waut mien Kjarpa werkjlich fälen deit. Jo. No, I mean, yeah, again. Kaun ekj woll, like, von personal experience, ekj woa aun, wan ekj, like, von ons ieejne Dinja äten doo, un dan von mien Stua, ooda mien Restaurant, ooda waut emma. Like, daut es een Unjascheet to spieren, right? Like, daut es nich bloos daut wie ons dise Dinja utdenkjen doonen. Jo. But again, daut jeit trigj no waut wie von Aunfank räden, daut es, du motst daut fa die selfst utfinjen. Wie, jo, kaust die nich opp ons. Jo, oba proow daut mol, nich? Proow daut mol, jo. Un wan, ekj jleew, wan eena ieescht daut Experience haft, dan es et uk soo schwierich, aul daut rutfiltren. Daut es waut du, waut Senn moakt, waut fein fa die es un waut nich. Jo. Du hast een Koffie, okay, daut es du Seeten Schmaunt aun, waut vekoft woat, soo daut meent soo väl aus, dee blift jieda Mol een Moonat goot, soo dee haft aulahaunt Químicos en sikj, om daut dee goot blift, Preservatives, un uk irjent waut dän Seet moakt, waut nich to dia kjemt. Soo probably nich echtet Caramel sennen, hast du jesajcht, nich? Jo. Daut es du soo aun un aulahaunt dan sien Koffie hast du nich mea jesunt, wan ekj kaun sajen. Oba drinkjt dän Koffie schwoat, well, un dee haft kjeene Calories. Jo. Dan es dee jesunt, ooda du echte Koomelkj aun, well. Right. Un du hast de aundre Myth, es, okay, Fat moakt die fat. Jo. Nich? Well, daut saj wie bloos, oba ekj weet, daut es uk een Dinkj, waut soo romjinkj es, okay, Fat woat die dikj moaken. Un oba really Fat es waut eenem sien Vestaunt fält, om Energy kjrieen. Jo. Oba man, eena kaun hia soo deep nengonen, ooda waut. Oba bloos von miene Experience, ekj feel mie in general nu sea fein. Un ekj, waut de Dinja waut ekj gechanged hab von mien Diet, es weinja processed food äten. Weinja äten vom Restaurant. Mea tus jemoakt, mea Fat, soo Schwienschmalt, Reiwemalkj un de Schmaunt, daut es Fat. Han wie mol een Avocado. Jo. Un een bät soone Sachen aus daut. Un ekj fa mie, ekj jleich daut soo, ekj feel mie fein von daut. Un, oba jo, Daut mott uk wada bät jeprooft woaren, dee Späasch von. Jo. Soo es waut daut. Oba again, okay. Wuarom hab wie 1, 2, 3 Fat em Stua? Ooda aul dise Oils, waut apparently nich soo fein sent. Daut es veleicht uk wäajen dee hoolen sikj bloos lenja goot, nich? Jo. Soo, daut es bloos wada convenience. Un daut es veleicht een leichta Wajch fa Jelt to moaken aus. Jo, kjeem billja daut moaken aus. Jo. Soo, wan du, ekj jleew, wan du eemol soo aunkjikjen deist, es een kjlien bät logical denkjen deist, es, okay, wuarom wudden dee dit vekjeepen? Well, that's probably, it's soo leicht, ekj kaun daut aun 100 veschiedne Storen vekjeepen, waut en 100 veschiedne Lenda sent. Un dee kjennen daut doa even 5 Moonat opp dän Shelf haben, onen daut et oolt woat. Soo, daut es fein fa an. Dee vespälen doa nich Jelt aun, met daut et oolt woaren deit. Un enne Städ daut, well, nu mott ekj daut seenen, en 2 Doag rutjeschippt to haben, jo, dan mott daut en 3 Doag vekjeept, anders dan es et oolt. Daut wudd nich werkjlich good money sennen, wua du haustich kaust sennen. Jo. Daut wudd never nich een grootet Business kjennen jäwen, daut es daut. Soo, ekj jleew, wan eena eemol een kjlien bät daut äwalajen deit, dan woat dee een Deel dietlich, waut es actually jesunt fa mienen Kjarpa un waut es nich. I agree. Oba bloos daut aundre Dinkj es, waut stress du nich too sea äwa. Yes. Denkjst, daut moakt die krakjt soo jesunt aus. Yep. Daut stemt. Yep. Jo. Oba jo, daut, again, jo, daut, un dan weet ekj meist nich, wua han to räden met daut aula to, oba ekj wudd sajen, daut es een, jo, emma een bät een Prozess, motst emma selfst bie dien Auntwuat komen. Waut noch soo leicht es, oh, nu mott ekj dan de gaunze Welt opp dän Kopp dreien, wäajen mien gaunzet Läwen es nu nich jesunt. Daut es nich onbedinjt. Bloos, ekj jleew, daut es een kjliena Aunfank. Keep it simple, stupid, nich? Jo. Un dan proowen, dan wan ekj daut jlikj, well, dan doo ekj daut näakjste. Daut es daut. Nich too sea äwa stressen. Jo. Un dan kjricht daut eena daut mol spelt em Ort aun un aules. Jo. Alright. Well, jo, dan, dankscheen fa tohorchen. Jo, räden wie näakjste Wäakj wieda. Näakjste Wäakj.